E nā hoa hoʻoheno ʻōlelo a ʻike Hawaiʻi, aloha nui ʻoukou. Mahalo ka nānā ʻana mai i kekahi pukana o Kīpuka Moʻolelo, kā kākou papahana hoʻoheno ʻōlelo Hawaiʻi. Eia me aʻu i kēia lā koʻu hoa ʻo Pōkiʻi Sito, he hoa no ka makani Kaiāulu o Waiʻanae. Aloha nui kāua e Pōkiʻi. Aloha kāua. Hey, pehea ʻoe i kēia lā? ʻOia mau nō ma ke alo pali. Hey, maikaʻi ka pali nihinihi. ʻO ia. Uh, mahalo ka noho ʻana mai, ka ʻae ʻana e noho ma kēia papahana. Hiki. No laila, uh, makemake wau e hoʻomaka i kēia lā ma kou Hoʻolauna ʻana mai iā ʻoe iho me aʻu, ʻo wai ʻoe, ʻo wai ka ʻohana, no hea mai ʻoukou, ʻo wai ka ʻāina, hoʻomaka ma laila. Uh, mahalo, mahalo nui kēia. Uh, ʻae, ʻo uh, Pōkiʻi Sito ka inoa, uh, no Waiʻanae mai au. Uh, kēia manawa noho wau me ka ʻohana ma uh, ʻŌmaʻolala, Aia ma Keawe. ʻO Kihei ka wahine, a laila ʻelua a māua keiki, ʻo Kapiʻianaiʻa lāua me Kekamahanohano. ʻAe, He aho aku. Oh, mahalo, mahalo, ʻo ia ka mua, mahalo ka wehewehe ʻana mai. Makemake wau e hoʻi i kou wā, well, e hoʻi i Waiʻanae, hoʻomaka ma laila. Yeah, no laila, no Waiʻanae, eia naʻe ke noho hoʻokama nei ma ka mokupuni o Hawaiʻi i kēia manawa. Um, ma kou nalu ʻana i kou ola, ʻeā, kou hānau hānai ʻia, a e wehewehe mai no ke ala i i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā paha ua loaʻa he lālā ʻohana, he kupuna paha i hoʻopuka i ka ʻōlelo Hawaiʻi o kekahi ʻano, hīmeni paha i ke mele Hawaiʻi o kou wā kamaliʻi, a, a ma hope mai paha inā ua hele i ke kula, a ʻo ia kahi āu i, i aʻo nui ai i ka ʻōlelo. E wehewehe mai no kēlā. ʻAe. Uh, ma koʻu wā keiki, ʻaʻohe ʻōlelo ma ka hale. Yeah. Uh, akā naʻe, ʻo koʻu pāpā, he uh, ulana lauhala ʻo ia. Yeah. No laila, uh, ʻo koʻu pāpā, ikaika loa ʻo ia ma ka ke komo ʻana ma ka nā hanana kaiāulu. Mm. Uh, no laila, ʻo ka uh, kekahi haliʻa ma kēlā wā, kona lawe ʻana iā māua ʻo uh, koʻu kaikuaʻana i ka uh, hale haʻuki mm. ma Waiʻanae, a noho ʻo ia ma kekahi kūʻono me nā kūpuna, nā kūpuna wahine. Mm. A, a, ʻaʻohe kamaʻāina, kamaʻāina ʻo ia. Yeah, yeah. A laila, noho, noho ʻo ia me lākou e, ʻelima, ʻeono paha kūpuna wahine. A laila, e like me ka maʻamau o ke keiki, pāʻani māua ʻo koʻu kuaʻana. A laila mai kekahi mau makahiki mai, ʻike wau, ʻo ma kona launa ʻana me nā kūpuna, aʻo ana ʻo ia i ka ulana lauhala ma kēlā ʻano. A laila, ma ka hoʻomau i ka noho ʻana ma Waiʻanae, ʻO ia ka wā i noho pū ai ʻo Kūkahakalau mā ma laila kekahi, a ua hoʻokumu ʻo ia i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi no ke kaiāulu. A laila, lawe mai koʻu pāpā iā māua, iaʻu, ka ʻohana i laila, a ʻo ia ka maka mua o ka lohe ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi maiā Kumu Kū. Nui ka mahalo iā ia no ka hoʻolauna mua iā mākou ka ʻohana me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mea nui kēlā. Oh, ʻaʻole wau i ʻike. No laila, kou kekahi mea, mahalo wau i ka kou haʻi moʻolelo ʻana mai no ka noho ʻana o kou makuakāne me nā wāhine ulana lauhala. Hoihoi wau i ka lohe inā ua Ma, mai kona aʻo ʻana a maliʻa ma ka hale, ua hoʻopuka anei ʻo ia i, i nā ʻōlelo e pili pū ana me ka ʻoihana ulana lauhala a i ʻole ʻo ka hana wale nō? Ka, ka hana, ʻo ka hapanui ʻo ia ka hana. Ka hana. ʻAʻole wau, a, ʻaʻole au i lohe i kāna hoʻopuka ʻana i ka ʻōlelo e pili pū ana. Mm. Koe ka, nā. ʻōlelo nui, lauhala, ulana, pūhala, me kēlā. Ma waho aku kēlā, ʻaʻole ʻo ia, no ka mea, nā kūpuna, wahi a koʻu pāpā, ʻaʻole lākou i aʻo iā ia ma o ka ʻōlelo. Yeah, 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 yeah. No laila, nui ka do it like this me ke, yeah. Yeah, no laila, yeah, ʻaʻohe ʻōlelo e pili pū ana i kēlā, no laila, ʻaʻohe āna ʻōlelo e pili pū ana kekahi. Eh, yeah, ʻo ia kaʻu mea e noʻonoʻo mau ana. Ke ʻano inā ili pū ka ʻōlelo. ʻAe, ʻae, ʻae. Ke ʻano nā ʻoihana ʻike like. Oh, ʻae, kākoʻo. No ka mea, ua hoʻoili koʻu pāpā i kēlā uh, kalena paha yeah. ma ke kuaʻana. Mm. A ʻo ia ka mea ulana nui kēia mau lā. Mm. A nui ka paipai iā ia kekahi e aʻo pū i ka ʻōlelo no ka ʻohana. ʻAe. No ka mea, inā aʻo ʻia ka ʻōlelo e pili pū ana i ka ʻohana, e ʻoi loa aku ana ka ʻohana. Yeah. I loko nō o ka nani kēia manawa. Me ka hohonu o kāu pilina me, me ia ʻoihana ʻike. ʻAe, ʻae. Yeah, yeah, yeah. He pono. E, pololei. So ma waho so, o kēia ʻoihana ulana lauhala na ka makua kāne, A ʻike pū wau, a you know, loaʻa kou ʻaoʻao hoʻokani, a hoʻokani mele a pēlā. No laila, he pehea i ua hoʻokani ʻoe mai kou wā kamaliʻi ma ke kula kiʻekiʻe, inahea i hoʻomaka ai kēlā ʻaoʻao? ʻAe, no laila, uh, ʻo koʻu kaikuaʻana ʻo Kaʻohu, Yeah. uh, ʻO ia ka mea i hoʻomaka mua ma ka hoʻokani ʻukulele me Roy Sakuma. Uh, he kaila. Yeah, yeah, yeah. Uh, ʻaʻole naʻe wau i komo no ka mea, ʻo kaʻu hana ka noho hoʻolohe yeah. hana. Mm -hmm. uh, a laila, kekahi manawa, hoʻomaopopo wau, komo wau i ka kēlā papa ma Roy Sakuma, A ʻoiai ua nui koʻu, ʻaʻole nui koʻu ʻike, akā, he ʻike. He ʻike kou. ʻAe, ʻae. He ʻike koʻu, no laila, a kēlā ʻano kā lākou, um, he aha kēlā, ka, um, kā lākou hana ʻana no ke aʻo, Ua ʻike mua wau i kēlā ma muli o ka hoʻolohe ʻana, no laila, nānā wau, oh, hiki nō noho hoʻolohe, hoʻokani. Yeah, yeah. A laila, ʻaʻole lākou, ʻaʻole lākou i ʻae iaʻu, akā, ʻōlelo mai lākou, oh, e lawe ʻoe like me ka makemake ka pepa, nā pepa mele. Yeah, yeah, yeah. Yeah, hiki nō, akā, ʻaʻohe waiwai o kēlā inā ʻaʻohe. Yeah. Aʻoaʻo. Yeah, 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 pololei. No laila, like me kaʻu noho ma ka hale, hoʻolohe, ʻo kaʻu hoʻokani ʻukulele mua ʻana iā, ma ka hoʻolohe ʻana iā Kaʻo Creator Boys, ʻo ia ka, nā kānaka nui ma koʻu wā. Ke kahua. Oh, ʻae. Mau hola. Yeah. Noho no nā hola he nui no ka hoʻolohe pono ʻana, ka hoʻopili ʻana, yeah. ke koikoi, ke ʻano o ke koikoi, ka hīmeni ʻana me kēlā. A laila, ka, uh, ʻo koʻu makuahine, yeah. uh, ʻaʻole wau ʻike inā maopopo iā ia kāna e hana ana, akā, hoʻolele ʻia ka nā mele ma ka lēkiō, ʻaʻole ʻo ia hīmeni pū, akā, leo kūlauna i nā manawa a pau, i nā manawa a pau. A hoʻolohe wau i kēlā, a pēlā wau ka leo kūlauna i nā manawa a pau. Hoʻopili, yeah. ʻAe, hoʻopili i kēlā. A laila, nīnau wau iā ia ma hope mai, ua ʻike paha ʻoe i kāu e hana ana? Hōʻole, ʻo ia, ʻo ia kāna hana. Oh. Yeah, leo kūlauna. A pēlā wau i aʻo ai i ka hīmeni ʻana, ka hoʻokani ʻana. A laila, ma ka, uh, Ma ka ka piʻi ʻana ma nā makahiki ma Kamehameha, hoʻomaka i ka uh, ka lohe ʻana i nā mele Hawaiʻi yeah. no kēlā ʻano kaila e, e, ma e, waho e, o ke, ke kaila o uh, Kaʻo Creator Boys. E, e, I loko nō o kā lāua hoʻokani pū i nā mele yeah. Hawaiʻi yeah, akā yeah, yeah. ma, ma kā, lā, kā yeah. lāua kaila. Yeah, yeah, yeah. No laila, ʻae, ua Holomua wau ma kēlā ka ʻae ma ka ka wā keiki a ma muli o kaʻu hoʻokani nui ʻana, hoʻomaopopo iaʻu kekahi lā kikoʻī hoʻokani ana wau a lawe koʻu pāpā iaʻu i ke kai ma Pōkaʻī. No laila, nanea ana ma laila, ʻōlelo ʻoe iaʻu, e pono e hoʻomaka i ka noʻonoʻo no kāu hana ke ulu ʻoe. ʻAe wau, akā he aha lā, ʻōlelo ʻo ia, e, e aho ka hoʻokani ʻoiai ʻike wau i ka hauʻoli ma ka hoʻokani ʻana. A laila, kēlā ʻōlelo aʻoaʻo inā nanea ma ka hana, a he hana. A he hana, A he hana. He walea ke ʻano. ʻAe, a ʻo ia, ʻo ia ke aʻoaʻo iaʻu. A laila, iaʻu ma, ma kēlā wā, ʻae, hiki nō. ʻAʻole wau i mea, akā, yeah, ma kēlā wā, a hiki i kēia, na, ʻike wau nanea koʻu pāpā i kaʻu hoʻokani ʻana, no laila, he maikaʻi loa kēlā. Ua lilo anei ke mele, ka hoʻokani, ua ke mele ma kona mau ʻano, ʻaʻole paha ʻo ka ke mele Hawaiʻi wale nō, ʻo, ʻo kekahi ʻano. Ua lilo anei ke mele ʻo ia ke ala āu i komo ai i kou aʻo kūhelu ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Hiki, no ka mea, uh, ma ke komo ʻana ma ke kula kiʻekiʻe, Komo wau i ka hui hīmeni ʻo Concert Glee. A ʻo ke kumu o ke komo ʻana ma Concert Glee, no ka mea, makemake wau e aʻo i nā mele Hawaiʻi ma kēlā ʻano. Kēlā ʻano kaila. ʻAe, kēlā, kēlā kaila. A, a ma muli o kēlā, hoʻomaka wau i ka ʻimi ʻana i ka manaʻo o kēlā mau mele i ʻike wau he aha kā mākou e hīmeni ana. A ma waho aku, ma waho aku o ka, ke ʻano o Kamehameha kēlā ʻano. Kēia lā e hīmeni ana me kēlā, kēlā ʻano. Ka makemake wau e ʻike i ka, ke kahua, ka moʻolelo o kēlā. Ma laila ka hoʻomaka. Ka ʻiʻo, a ʻoiaʻiʻo. ʻO ia. Pololei, pololei. ʻAe, no laila, he, uh, ʻo Concert Glee kekahi mea nui, a laila, ma, ma hope mai, ʻo ia kaʻu aʻo ʻana i ke ʻano o ke koikoi ʻana, a laila, hoʻolohe wau, ʻimi wau i nā mele i like kēlā ʻano koikoi. He aha, ʻo wai kēlā mele, ʻo wai kēlā kēia, ʻo wai ke kanaka hīmeni, ka haku me kēlā. So, ma hope o kou puka ʻana ma Kamehameha, ʻEā, ua haʻalele ʻoe iā, iā Oʻahu, a, a hoʻomau ana ʻoe i ke aʻo. Huakaʻi hele. ʻAe, a hoʻomau ana ʻoe i kā, kāu hoʻo, i kou hoʻopaʻa ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Hilo, ʻeā, no laila, e wehewehe mai no ke ʻano āu i ʻimi ai i ka hoʻoikaika i kāu ʻōlelo ma Hilo a ma hope mai. He moʻolelo ʻano hoihoi kēia. ʻAe. Ma ka hoʻomaka o ka noho ʻana he haumāna ma Hilo. Kauwela mua loa ma laila. Komo wau i ka lumi papa, noho i lalo. Komo pū mai nā haumāna ʻē aʻe, noho. Komo mai ke kumu. ʻAʻohe āna ʻōlelo. Hele pololei ʻo ia i ka papa keʻokeʻo, hoʻomaka ʻo ia i ke kākau. He, uh, he helu. Mm. Iā mākou he haumāna, kākau ke kumu, pēlā pū ka lima. ʻAe, kākau, yeah. Kakaha. Kakaha ʻoe. ʻAe, me ka ikaika, oh! Nā mea a pau. Mea a pau, mea a pau. No laila, kākau ana wau, nānā wau, oh, no, kamaʻāina wau i kēia Helu kelepona. Nānā wau i ke kumu, huli mai ʻo ia iā mākou me ka ʻōlelo, Aloha mai kākou, uh, ʻo kēia ʻo Pōkiʻi Sito, ʻo kēia kona helu kelepona. Inā he nīnau, ma, uh, pono ke kōkua ma kekahi ʻano, e kelepona a walaʻau me ia. ʻO ia ka ʻōlelo mua a ke kumu. Ma ia manawa, ʻike, ʻike leʻa wau no ka pono e hoʻoikaika pinepine i kaʻu ʻōlelo. So ʻike wau, kou wā ma Hilo, ʻeā, he, um, ua paʻa ka lae pua ma laila, ua komo ʻoe i ka papahana hoʻomākaukau kumu kekahi, um, no laila, mai kou wā ma Kamehameha holo, a holo aku i Hilo, pehea i. wali aʻe ai kāu ʻōlelo? He aha nā hana āu i ʻimi ai iā ʻoe ma Hilo no ka hoʻoikaika ʻana i kāu ʻōlelo Hawaiʻi? He aha nā haʻawina nui paha i paʻa i kēlā wā? No laila, mahalo nui wau i kaʻu mau kumu a pau. ʻO kekahi, ʻo kekahi kumu i uh, paipai nui mai ai, ʻo ia ʻo uh, Kihei Nahaleʻā. No ka mea, ma kāna papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo kona ʻano he kumu, he kanaka. Kanaka. He kanaka ke ʻano. A i nā manawa, ma mua o ke komo ʻana ma kāna papa, hoʻomaka wau i uka. Yeah. A, a ma laila, ʻoʻoleʻa ke ʻano, ʻoʻoleʻa ke ʻano o ka ʻōlelo ma ke aʻo ʻana, ma ke aʻo ʻana mai, yeah. ma ka hoʻopuka ʻana, pololei, pololei, ʻae, a, maikaʻi ka pololei, akā, ʻo ke aʻoaʻo mai nā kīhei, ʻokoʻa. Pehea e ʻōlelo ai ʻo pōkiʻi? Mm. Pehea ko pōkiʻi ʻano a pehea ʻoe e ʻōlelo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Yeah, well, a iaʻu, you know, he pehea e aʻo ai i ke kanaka mm -hmm. holoʻokoʻa. Yeah, ʻaʻole i ka ʻōlelo wale nō, mm -hmm. akā ka pili pū ʻana o ka ʻōlelo i ke kanaka mm -hmm. a me kona ʻano a pehea ʻo ia e hoʻopuka ai. A ʻo ka, ʻo ka nani o ka, ka noho ʻana he haumāna me ia, ʻaʻole mākou i noho wale nō ma ka lumi papa wale nō. Huakaʻi ma ʻō ma ʻaneʻi iho i Waipiʻo, Keaukaha, nā ʻano wahi like ʻole no ke aʻo i ka ʻōlelo. Ka hui ʻana ma waho o ke kula, he mea nui kēlā. A ua ʻike wau, e like me kahi kuaʻana, ua hoʻokuleana ʻia wau na Kīhei kekahi no ke kākoʻo a kōkua. No laila, ʻoiai he mea nui ke kuaʻana ma ka ke kaiāulu ʻōlelo Hawaiʻi. Nui ke kuleana i hoʻokuleana ʻia mai no ke kōkua, no ke kākoʻo, he aha lā. A ma muli o kēlā, ua nui kaʻu ʻimi ʻana, nui ka kaʻu hoʻoikaika ʻana i hiki iaʻu ke kū he kōkua, he kākoʻo no ka poʻe ma ke aʻo ʻana i ka, ma ke aʻo like ʻana i ka ʻōlelo. Right. So kou wā ma Hilo, well, a he, he mea kēlā i like i waena o kāua. Eā, ko kāua hele ʻana a hoʻomākaukau ʻana, a ʻauamo ʻana ma kekahi mau ʻano. Akā kēlā wā o kou ʻimi ʻana a hoʻoikaika ʻana i kou kahua he kanaka ʻōlelo Hawaiʻi, kēlā ʻaoʻao, ua pōmaikaʻi i ka hiki ke aʻo a ma lalo o nā kānaka like ʻole a me ka paʻa ʻana o kekahi mau haʻawina i lilo paha he kahua no nou ma kāu hana he kanaka ʻōlelo Hawaiʻi, puʻukani, noiʻi a he aha lā. A no laila, ʻike wau ma hope o kou puka ʻana mai Ka Haka ʻUla, he ua komo ʻoe ma ka ʻoihana kumu ma nā kula like ʻole, ʻaʻole ma ke kula kaiapuni wale nō, ʻeā, a, a nā Kula, kula kaiapuni, kula hoʻāmana, ʻeā, nā ʻano mea like ʻole, nā kula maʻamau kekahi, a, a i laila i ʻano i ʻike ʻia ai nā haʻawina aʻo, ʻeā, mai kou wā e ʻimi, well, kēlā wā e aʻo ana mai nā kumu. A hoihoi wau i kēia manawa ka nānā, ko kāua nānā ʻana i Ke ʻano kou ala i komo ai i loko o ka noiʻi ʻana i loko o nā palapala ʻike kupuna a kēlā ʻaoʻao o ka ʻōlelo a ʻike Hawaiʻi, no ka mea, kou wā ke ka kou wā ma Hilo paha, a me, a me, a e hoʻomaopopo mai, e hoʻopololei mai inā ua hemahema koʻu hoʻomaopopo ʻana. ʻAʻole paha ʻoe i luʻu nui i loko o kēlā ʻaoʻao i kēlā wā. Ka noiʻi. Noiʻi palapala ʻike kupuna a pēlā. A, akā, ma hope mai. a ua luʻu ʻoe yeah, i loko o kēlā mau ʻano. E wehewehe mai no kēlā. Pehea ʻoe i komo ai i loko o kēlā ʻaoʻao? No laila, ma ka, uh, ma ka hopena o ka, uh, kēlā ka lae pua. Yeah. Uh, ʻoiai ua kō ka hapanui o nā papa, yeah. ʻo ka papa hope, ʻo ia ka papa ʻaeʻoia me uh, Scott Saff. Mm -hmm. Uh, Scott. ʻAe, a ma laila ka hoʻomaka o ka noiʻi, no ka mea, noiʻi kākau pepa, yeah. uh, hōʻike. Akā, ma kēlā wā noiʻi, nānā nui ʻia nā uh, palapala pili ana i ka uh, ke kālaiʻōlelo. No ka mea, ma kēlā wā ʻo ia kuʻu makemake lilo i kālaiʻōlelo, no ka mea, na kā kāua mau kumu ikaika loa ma ke kālaiʻōlelo. Kālaiʻōlelo. ʻAe. Kālaiʻōlelo ʻōlelo Hawaiʻi. Kālaiʻōlelo ma nā ʻaoʻao ʻelua. ʻElua, Ma nā ʻaoʻao ʻelua. No laila, ma laila ka hoʻomaka. Uh, a ua, ua maikaʻi, a, ʻaʻole loa wau i hana mua pēlā, no laila, ʻike wau i ka luhi mm. o kēlā, akā ka kō yeah. maikaʻi loa, mm -hmm. ola. Uh, ma hope mai, uh, Kahuawaiola, ʻaʻole nui ka noiʻi ma kēlā, koe ka uh, uh, ʻAʻole nui nā noiʻi ma kēlā aʻo ʻana i ka i ka lilo ʻana i kumu. Nā makau e pono ai Makau, a ʻae, pēlā. ʻae, Yeah. ʻae. Uh, a laila mai, uh, lele, lele mai i Oʻahu nei, i Mānoa, uh, komo i ka papahana ma laila, o ma ʻaneʻi. Uh, No ka laeoʻo. Laeoʻo. Yeah. Ma laila ka hoʻomaka nui i ka nānā ʻana i ka palapala kupuna. Mm. Uh, no ka mea, uh, ma laila wau i hoʻomaka ai i ka noʻonoʻo nui no ke ʻano o kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi. Ma, ke, ma, koʻu, uh, ma koʻu ʻaoʻao he kumu, Pehea wau e hoʻoikaika ai iaʻu iho he kumu ma ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo ʻōiwi? No laila, ʻimi ikaika wau i ka nā kiʻina hana aʻo ʻōlelo. ʻAʻole nō i nui no ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nui ka ka kēlā ʻano e like me kaʻu me Scott Saff. Akā, Mau nō ka pono e nānā i ka i ka nūpepa. No laila, um, a e like me ka hapanui o nā uh, o kākou e kākau ana i kēlā ʻano pepa, koho i kekahi pilina ʻōlelo, a laila noiʻi ikaika no kēlā. A ʻo ia kaʻu pili i ka uh, ka nonoʻa, ka nonoʻa he. Uh, Ma ka, uh, he papa, papahana hoʻonaʻauao? ʻAe. Yeah. ʻAe, ʻae, ʻae. Uh, komo wau i ka, nā papahana hoʻonaʻauao no ka hiki ke kia ma ke aʻo ʻana i Yeah. ka ʻōlelo. I loaʻa he, he hua e hoʻohana ʻia e ke kaiāulu. ʻAe, ʻae, ʻae. Yeah. A kēia mau lā, pono kēlā palapala. ʻAe, ʻae, ʻo ia kekahi. ʻAe, pono e mākaukau no kēlā palapala. ʻAe. No laila, nānā wau, a ua pūʻiwa wau i ka ʻike ʻana i ka hoʻohana ʻia o ka nonoʻa ma ka nūpepa. A ua piʻi ka hoihoi no kēlā, a laila hoʻomau wau ma ka nānā ʻana, ma ka noiʻi ʻana ma kēlā ʻano. ʻAe. Mm-hmm. So, kou, um, kou komo, kou luʻu ʻana i loko o, well, ʻo kekahi, a e ʻōlelo ana wau me ke ahuwale. ʻO kekahi ʻaoʻao i loko o nā papahana ʻōlelo Hawaiʻi, ka mea kamaʻāina i ka nui o nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, ma nā, ma nā papahana aʻo ʻōlelo, ʻo ia hoʻi ka nūpepa. Yeah. A, a e ʻōlelo ana wau, E ʻōlelo mai. ʻōlelo mai. You know, no ia mea he noiʻi, ʻo ia ka mea a ka poʻe, ka nui poʻe i kamaʻāina ai, akā ʻaʻole ke, ka hiki ke huli i ka huaʻōlelo a he aha lā i loko o ka nūpepa, ʻaʻole pau ka noiʻi ma laila. Yeah, he hoʻomaka wale nō. Yeah, no laila, ʻo kou. komo ʻana i ka papahana laeoʻo, a hoihoi pū wau i ke ʻano i mohala ai ia ʻike, kou, kou ʻike i ka noiʻi ma hope mai, ʻeā, i kou ʻimi ʻana a hoʻomohala ʻana paha i ia ʻaoʻao i loko o kāu papahana laeʻula. ʻEā, no laila, inā hiki ke walaʻau a e haʻi mai no ke ke ʻano paha i mohala aʻe ai kou ʻike no ka noiʻi ʻana i loko o nā palapala ʻike kupuna ma kou ʻimi ʻana i kāu kēkelē laeʻula. ʻO ka mua, noʻonoʻo e ma ka lohe a ʻike mua ʻana i kāu nīnau no ka palapala kupuna, ma laila ka nīnau mua, he aha ia mea he palapala kupuna? No ka mea, a ʻo ia ka politika o kēia mau lā, He aha ka manaʻo o kēlā, he aha ka manaʻo o kēia, inā he aha ka, ka maoli, ka ʻoiaʻiʻo o kēlā me kēia mea he Hawaiʻi. A he kūpono ka nīnau ʻana pēlā, akā, inā nīnau wale nō ʻaʻohe komo, he aha lā? He aha lā? No laila, a, ʻae, hoʻomaka wau i ka nānā ma ka nūpepa. Yeah. E, kuemi liʻiliʻi. Ma ka uh, laeoʻo, nānā wau ma ka nūpepa. Uh, ʻohi wau i ʻumi uh, hopuna ʻōlelo hoʻohana ana, hōʻike ana i ka hoʻohana ʻia o ka um, nonoʻa. Yeah. A laila, hāʻawi wau i kekahi mau kumu ʻōlelo Hawaiʻi me ka, me ke noi e uh, hoʻonohonoho i kēia mau mea he ʻumi ma ka nōhie a i ka nōhihi. I hiki ke ʻike, ʻo, inā e aʻo ana wau, hoʻomaka paha ma kēia a laila piʻi aku, kūkulu i ka haʻawina. A maikaʻi, ʻaʻohe like. Ma waena o lākou. Ma waena o lākou, a laila kekahi kumu hōʻole piha, no ka mea, ma kona manaʻo, ʻaʻole nō i like ke kākau ʻana me ka ʻōlelo ʻana, no laila ʻaʻole hiki ke hana pēlā. ʻAe. Laila, okay, maikaʻi, a laila, he aha, pehea, no ka mea, um, inā no, no kekahi mau kānaka, nā kumu hoʻi he aha lā, inā ʻo ka pahuhopu ka ʻimi ʻana i ka ʻōlelo authentic, pehea e ʻike ai, inā ʻaʻole hoʻohana ʻia kēlā, a laila hoʻolohe wale nō i nā lipine, no ka mea, nā lipine mai kēia kokoke iā kākou ma ʻaneʻi, nūpepa ma mua loa. No laila, he aha ka mea i ʻoi aku ka authentic, ka ʻoiaʻiʻo, inā ʻaʻole nānā ʻia? Ua pehea e, pehea e hoʻoholo ʻia ai ia mea he ʻiʻo a ʻiʻo ʻole. Mm-hmm. ʻAe. Yeah. No laila, ʻo ia no ka, ka uh, laeoʻo. Laeoʻo. ʻAe. Laeʻula. Laeʻula. ʻAe, hoʻomaka wau e noʻonoʻo e like me kaʻu no ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo, no ka mea, ʻike wau i, ʻo ka pilikia ma o, ma ka, ma ka, ma ka nānā ʻana i ka manaʻo o nā kā kāua mau kumu, yeah. ka poʻe o mua, like ka pilikia. Yeah. ʻO ka, he, uh, ʻo ka lohe ʻia ka haole i loko o ka, ka ʻōlelo. Yeah. ʻAe. Ka manaʻo haole. ʻAe, manaʻo haole, yeah. ka hoʻohawaiʻi ʻana, yeah. kēlā ʻano. A he pilikia, wahi a lākou. Yeah. No laila, pehea e hoʻopau ai i kēlā pilikia? Ma laila ke kahua no kaʻu noiʻi hou ma ka ma ka laeʻula, ka ʻimi ʻana i ka ka mea e lapaʻau ai i kēlā pilikia. A ma ka noiʻi ʻana, ʻae, hoʻomaka wau ma ka nūpepa, akā, ʻae, hiki nō. Akā, ma ka nānā ʻana, nui ka poʻe hāpai no Act 57. Yeah. ʻAe. Akā, Act 57, ʻo ia ka hopena. Yeah, yeah, yeah. A laila, ka hoʻokahuli, kēlā ʻano, ʻae, hopena. Ua ʻike wau, pehea, o, ināhea ka hoʻomaka. o kēlā ʻano aʻo i kekahi ʻōlelo Yeah. i ko kākou mau kūpuna Yeah. ma ka hōʻea mai o ka mikoneli. Mm-hmm. No ka mea, he ʻōnaehana ko lākou, ʻōnaehana aʻo kikoʻī ko lākou i lawe ʻia mai i ʻaneʻi, a laila aʻo i nā kūpuna no ka heluhelu. E. A ʻike wau, ʻaʻole hiki iaʻu ke nānā i ka ʻaoʻao Hawaiʻi wale nō. Pono e nānā i nā ʻaoʻao ʻelua. Nā ʻaoʻao ʻelua. Pono e kaulike. Yeah. No ka mea, ʻaoʻao Hawaiʻi, mea nui, ʻaoʻao haole, mea nui, akā, pili nā manaʻo ʻelua. ʻElua, ʻae. ʻAe, no ka, no ke pani ʻana i nā hakahaka ma ʻAe. nā ʻaoʻao ʻelua. No laila, ʻo ia kaʻu, a ʻike wau, ʻo ka ke kiʻina hana i hoʻolauna ʻia me nā kūpuna Hawaiʻi no ke aʻo i ka heluhelu, ʻo ia ka mea i uh, hoʻohana ʻia no ka hōʻemi i ka Hawaiʻi ʻana o nā kānaka. Ka, uh, he aha kēlā, ka hoʻokalikiano E. i ka poʻe. A laila, nānā, nānā hou aku wau, ʻike wau, ʻo ia ke kiʻina hana aʻo, kiʻina hana aʻo like, E. hoʻokahi e hoʻohana ʻia nei I kēia manawa. i kēia manawa Yeah. ma nā puke aʻo ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. A inā ʻo nā, ʻo ka poʻe i haku i kēia mau puke, nā kānaka e hāpai ana i kēia pilikia, pehea lā? Yeah. Pehea lā e ʻoiaʻiʻo ai ka Hawaiʻi? Pehea e Hawaiʻi ai ka ʻōlelo inā ʻo ia nā kiʻina hana hoʻokahi e hoʻohana ʻia nei no ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi? E, e. Kaʻu e mahalo ana ʻo kou kāu i wehewehe mai ai, you know, ʻo ke kumu a ke kanaka e noiʻi ai i kekahi kumuhana ʻokoʻa, ʻeā? Mm, oh, ʻae. A, a iaʻu, no ka poʻe, no ka Hawaiʻi a no ka ʻŌiwi ma ke ʻano laulā paha, a ʻo nā kumu a kākou e noiʻi ai a e, e, e kaʻi ai ma kēia huakaʻi o ka huaʻi ʻana i kekahi ʻano ʻike e pōmaikaʻi ai kākou. A ua, ʻo kekahi mea, ua pili i ko kākou ola ponoʻī iho nō, ʻeā, kou, kou ʻōlelo mau ana ʻoe ma kāu haʻi ʻana mai no, no kou makemake ma kēlā me ke, lae, ka laepua, laeoʻo, laeʻula, ʻōlelo mau ana ʻoe no kou makemake e aʻo aku. Yeah, he, he, he kumu ʻoe no kekahi wā, makemake e aʻo i nā kumu ʻē aʻe, ʻeā, e loaʻa kekahi hua, ʻeā, e hoʻohana ʻia. ʻEā, no laila, ʻo kekahi mea, he kahua kēlā. ʻEā, e kū nei ʻoe, he kumu ia, he pōhaku niho ia e, e kaʻikaʻi ana i kou ala, ʻeā. A i loko o kāu e wehewehe ana, ʻeā, ua hoʻomaka ʻoe, ʻo ia, ʻo ia ka, ka pahu kū, ʻeā, ua hoʻomaka ʻoe ma laila a laila luʻu iho, ʻeā, a I kekahi manawa, e like me kāu i wehewehe ai, no ka paʻa o kekahi ʻano ʻike a noʻonoʻo ʻana no ka ʻōlelo Hawaiʻi no kekahi wā, paʻakikī ana ke huaʻi ʻia mai kekahi ʻano ʻike a i ke, kekahi, kekahi ʻano ʻike hou. ʻEā, no laila, a ma ka wānana ʻana i mua, ʻeā, i loko o nā makahiki he 40 e hiki mai ana, e nui ana, ʻaʻole, ʻaʻole, e nui ana ka paʻu, e nui ana ka hoʻonaʻauao ʻana aku i ka poʻe no ke ala e hāpai ʻoiaʻiʻo ʻia ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole e a e hāpai i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ko kākou pono iho nō he Hawaiʻi, ʻaʻole he e hāpai i ka hoʻoilina ʻōlelo i waiho ʻia mai e e ka haole. Akā, he aha nā kiʻina aʻo a hoʻo a hoʻonaʻauao a Hawaiʻi, ʻeā, e, e. e aʻo ʻia ai ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka hanauna hou? ʻEā, he, he haole paha, he Hawaiʻi paha. ʻEā, ma kēlā mau ʻano, he mau mea paha kēlā e noʻonoʻo ai kākou, ʻeā, i loko o nā makahiki he 40 e hiki mai ana, ʻeā. Ma mua naʻe o ka lele ʻana i kēlā kamaʻilio ʻana, you know, i, ma koʻu nānā ʻana iā ʻoe, kou komo ʻana i kēia ʻaoʻao o ka noiʻi i ka palapala ʻike kupuna a pēlā, ʻeā, ua, ʻo, ua, ua komo, ua ʻano komo ʻoe ma kou wā laepua, ʻeā, a laila ua luʻu ʻoe ma ka wā laeoʻo a laeʻula, ʻeā, no laila, kaʻu nīnau ʻo ia hoʻi, pehea i loli a i ulu aʻe ai paha pehea i mohala ai kou ʻike no ka ʻōlelo a hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi ma muli o kou kou aʻo a luʻu ʻana i kēlā mau ʻaoʻao? No laila, ma ka, ma Ma ka nānā ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i hoʻohana ʻia ma kēlā wā ma nā 18. Haneli. Haneli. Yeah. ʻO ka mea, ʻo ka hoihoi loa ka heluhelu ʻana i ka ʻōlelo a ke Kalikiano. Mm. No ke aha? No ka mea, uh, aʻo lākou i ka ʻōlelo. A laila, haʻi aʻo lākou I ka. i ka poʻe Yeah. ma o ka ʻōlelo no ka hoʻokalikiano i ke kanaka. ʻAe. Ma muli o kaʻu heluhelu i 30 a ʻoi haʻi aʻo. Yeah. Ahuwale kēia manawa i ka pepeiao a me koʻu maka i kēlā ʻano ʻōlelo. I ili mai ma nā hanauna. ʻAe. Yeah, mai kēlā wā mai. A ma ka lohe ʻana i ka i ke kanaka e ʻōlelo Hawaiʻi ana i kēia mau lā, lohe wau, oh, Kalikiano ke ʻano o kēlā. Ma muli o ke ʻano o ka nā huaʻōlelo hoʻohana ai, a laila, uh, ka, ka ʻike ʻana i ke ʻano o nā huaʻōlelo kekahi, pūʻiwa loa wau ma ka ʻike ʻana ma ka, ma uh, wehewehe. A, kamaʻāina ʻoe, hoʻohana nui ʻia kēlā. Yeah. Akā, ʻike ʻoe, kikokiko i kekahi huaʻōlelo, puka mai. Yeah. Huaʻōlelo, kona ʻano, a laila, laʻana. Ka wehe, yeah, yeah. A ʻo ka, ka nui o ka manawa he, he laʻana Kalikiano. Yeah. ʻAe. Yeah. Akā, ʻaʻole i aʻo ʻia mai yeah. ma ko kāua wā ma laila. ʻAʻole. ʻO ia ka, ʻo ia ka, uh, ka mea puka mai, yeah. ʻo ia ka ʻoiaʻiʻo. Akā, na a laila nānā, huaʻōlelo, kona ʻano, wehewehe, laʻana, a laila kahaʻapo ʻo um, Fonaka, yeah. uh, ʻike ʻia ka yeah. Hawaiʻi ʻana. Yeah. Hoʻohana ʻia mai ka Hawaiʻi. A laila like me kāu, ʻo uh, mai ka Paipala, ʻAe. kekahi hapa nui. Ka hapa nui. Ka yeah. hapa nui. Yeah. Inā ʻaʻole hoʻolaha ʻia kēlā, ʻo ia ke ʻano o ka ʻōlelo hoʻohana ʻia na ka poʻe. Kekahi mau minuke aku nei, Yeah. ʻano uh, ʻaʻole wau i makemake e uh, hoʻopuka i kēlā huaʻōlelo ʻo kālena. Mm. No ka mea, he huaʻōlelo Kalikiano kēlā kekahi. Yeah. Pili i ke ʻano o ka uku. Yeah. ʻAe. No laila, ka, ma ka ʻimi ʻana i nā huaʻōlelo, a he, he nīnūnē ʻano nui kēlā i waena o ka poʻe o kēia mau lā kekahi ka, ke ʻano o ka huaʻōlelo hoʻohana ʻia, no ka mea, no ke aha e hoʻohana ʻia ai kēia inā loaʻa mua? Yeah. Pehea e wae a e hoʻoholo ʻia ai ka ʻōlelo e hoʻopuka ʻia ana? A like me kaʻu, ma ka, uh, ma ka, ma ke, ma ka ʻaoʻao, ma ka hanana o ke kālaiʻōlelo, ʻae haku ʻia nā huaʻōlelo hou i kamaʻāina iā kāua. Yeah. A laila, namu ka poʻe, a no ke aha, loaʻa mua? ʻAe, loaʻa mua, akā, ʻo wai ka mea i haku? He kanaka? Yeah. ʻAʻole paha. Yeah. No ka mea, ʻaʻole i kākau ʻia ka puke mua no ke kālaiʻōlelo Hawaiʻi na kekahi kanaka, na ka haole i haku. No laila, he aha, he aha ka, pehea e paio ai no kēlā? Loaʻa mua, akā, ʻaʻole na ka Hawaiʻi i haku. Yeah. A laila, kēia mau lā, ʻae, haku hou ʻia, ʻaʻole ke, na kekahi Hawaiʻi i haku. Yeah. No laila, he aha ka hana? E mau ana ka nīnūnē. Yeah. Well, kekahi ʻaoʻao o kēia i koʻu manaʻo, pili i ko ka Hawaiʻi, well, a hiki ke hoʻopili ʻia i ka poʻe ʻōiwi ma ke ʻano laulā. Mm -hmm. Yeah, no ka wā he lōʻihi, ʻeā, mai nā 1800, 1900 a hiki mai i kēia. Mm. ʻEā, he, he wā kēlā i kākau nui ai a i, i hoʻopuka nui ai ka poʻe haole i ka ʻike no ka poʻe ʻōiwi e pili ana i ka poʻe ʻōiwi. Oh, mahalo. ʻEā, a, akā, akā, mm -hmm. a, i loko o ka hala ʻana o nā makahiki he 40, ʻeā, i hala iho nei, a, no ka Hawaiʻi a no ka poʻe ʻōiwi ma waho pū kekahi, nui ka ʻimi hoʻoikaika ʻana ko kākou hoʻoulu ʻana i ko kākou ʻike ponoʻī iho no, no uh, kā kākou mau ʻōlelo, no ko kākou moʻolelo a ʻike. A ho, e like me kāu e wehewehe ana, nui kēia mau, ma ka noiʻi ʻana e ʻike ana ke kanaka i ka nui o ka hana ʻia mai o nā lāhui ʻōiwi, ka nānā ʻia o nā lāhui ʻōiwi e ko waho a loaʻa kēia ʻike i laha, ʻeā, akā, i loko o nā makahiki he 40 iho nei, a i loko o nā makahiki he 40 i hala iho nei, ʻeā, nui ko kākou noiʻi a hoʻopuka ʻana no kākou iho nō, he aha ka mea e pono ai kākou, ʻeā? No laila, i loko o nā makahiki he 40 e hiki mai ana, i koʻu manaʻo, a ʻo ia pū kekahi mea e noʻonoʻo ai, pili, pili i ko ka Hawaiʻi hoʻoholo paʻa ʻana no ka Hawaiʻi ma luna o ka ʻike i kēia mau mea o ka wā i hala, nā mea i hana ʻia mai i kā kākou ʻōlelo i ko kākou ʻike, ko kākou hoʻoholo ʻana no nā makahiki he 40 e hiki mai ana no kākou iho, ʻaʻole na ko waho e haʻi mai a e kauoha a kēnā mai iā kākou i ke ʻano e aʻo ʻia ai kā kākou ʻōlelo, ke, kā kākou pilina, yeah, i ko kākou ʻike ma i loko o nā palapala waihona kupuna. Yeah, no laila, i kou manaʻo, no ka mea noʻu, mea noiʻi wau kekahi. Oh, yeah. No laila, iaʻu, he, he, ke, ma koʻu wā e noiʻi ai, he wā Nui nā haʻawina o ka naʻau noʻu ma koʻu wā noiʻi. A hana nui noʻu ka noiʻi pū ʻana me ka poʻe. No ka mea, nui ka ʻeha, nui, nui ka, ma ka heluhelu ʻana i nā manaʻo i waiho ʻia e nā kūpuna, ma ka ʻike i ka politika, kēlā mau mea. Nui ka ʻeha, nui pū nā haʻawina o ke aloha a me ke ʻano i kūlia ai nā kūpuna. Akā iaʻu, he ʻo kekahi ʻaoʻao e ʻeha ana no kekahi wā, ke ʻike wau i ia mau mea a pau, akā ʻaʻole hiki ke pau, ʻaʻole hiki ke noho a liʻu loa i loko o ia ʻeha, ʻeā? No laila, ʻo kaʻu nīnau iā ʻoe, ʻo ia hoʻi, ma, ma luna o ka ʻike i ka ʻike i paʻa iā ʻoe no kā kāua mau kumuhana e kamaʻilio nei i kēia manawa, kou nānā ʻana a wānana ʻana i mua no nā makahiki he 40 e, e hiki mai ana, he aha, i hea, i hea kākou e hoʻoholomua, e hoʻoholomua ai i ka ʻōlelo a pehea kākou e hoʻoholomua ai i ka ʻōlelo, i kou manaʻo? Hmm. Kēia mau lā, ma ka, ma ka nānā ʻana a lohe ʻana i nā mea a puni ka honua. Ka honua, ʻae. I pili i ka ʻōiwi ʻana. ʻAe. ʻO ke ʻano o kēlā, ʻo ia hoʻi ka hōʻōiwi. Hōʻōiwi, ʻae. Hoʻohawaiʻi. ʻAe. Kēlā ʻano. ʻAe. Ma ka ka hoʻonui ʻike ʻana, ʻo ia kekahi nīnau nui. Mau, kekahi mau pule aku nei aia wau ma kēlā ʻaha a ʻo ia ka nīnau nui ma ka panela. Pehea e hōʻōiwi ʻia ai ke ʻano o ka noiʻi, a laila ke ʻano o ke aʻo, ke kula ʻia, he aha lā? Noʻu, ʻaʻole wau kākoʻo i kēlā hōʻōiwi ʻana, ka hoʻohawaiʻi Ka ʻana. hōʻōiwi i ka mea i haole mua. ʻAe. Ka hoʻohawaiʻi i ka mea i haole ʻAe. mua. Yeah. ʻAe. ʻAʻole hiki. ʻAʻole hiki. Ka, uh, ka ʻōnaehana kula kēia mau lā, ʻae, kula kaiapuni, kula kaiaʻōlelo, akā, ma lalo o ke kumu, uh, ke kula haole. ʻAe. A noʻu kēia manaʻo. ʻAe. Hoʻopuka mai ʻoe. Hiki nō. Inā makemake e ʻōiwi, o inā ʻo ka ʻōiwi ka, ka pahuhopu, e ʻōiwi. E ʻōiwi wale nō. E ʻōiwi wale nō. Wale aku nō, ʻae. ʻAe. E Hawaiʻi. Nōhie ma ka hoʻopuka ʻana. Ma ka hana, akā ʻike ke ola, wau, yeah. he hana nui kēlā. A ʻaʻole loa wau e hōʻole nei i ka hana nui a nā alakaʻi ma mua o kāua. ʻAe. Ua hana nui. ʻAe. Mahalo piha. Palena ʻole. ʻAe. ʻEā? A laila he aha? A laila he aha? Mau nō ka pono. Kēlā ʻano ʻaʻole pau ka ʻike, ʻaʻole loa i pau. ʻAʻole. ʻImi mau. A laila, e haku i kā kākou ponoʻī iho nō. Kā kākou ʻōnaehana aʻo. No ka mea, kēlā huaʻōlelo ʻo kula. Skula. Hoʻonaʻauao. Yeah. Kēlā mau huaʻōlelo a pau, he kahua kēlā ma ka ʻaoʻao Kalikiano. ʻAe. Well, ʻoiai i kinohi loa, ʻo ia kā lākou papahana. ʻAe, no laila, ʻo ka mea e lapaʻau ʻia ai pau ai kēlā mau pilikia, pono kā kākou mea, he aha ia mea? Noiʻi hou. No ka mea, ʻae, ua kō kaʻu pepa. Ua puka. Puka, mahalo. ʻAe. A laila, he aha kēia manawa? No ka mea, ʻo ka nīnau nui iaʻu, okay, inā pēlā, he aha ka. Kahua. He aha ke kiʻina hana ʻōiwi? ʻAe. Hawaiʻi. Hawaiʻi. ʻAʻole wau ʻike, no ka mea, ʻaʻole i kākau ʻia ma kekahi wahi, ʻo kēia ke kiʻina hana ʻōiwi ma ke aʻo ʻana. Yeah. ʻAʻole. He aha ka hana? I kuʻu, i kaʻu kuhi, hoʻomau i ka nānā ma nā moʻopalapala Yeah. i kākau ʻia, waiho ʻia no kākou, akā ʻaʻole no ka heluhelu wale nō. ʻO ia ka heluhelu i waena o nā lālani E. no ka ʻike ʻana, e like me uh, Kalapana, keiki akamai nui. Pehea lā ʻo ia i ʻike ai uh, no ke ʻano o ka limu kala, hiki ke hua mai ka limu kala? Ma Pehea ʻo ia i ʻike ai? ʻAʻole ʻōlelo ahuwale ʻia. ʻAʻole, ʻaʻole palapala ʻia ma ka moʻopalapala. Yeah. No kākou ke kuleana ʻo ka ʻike ʻana i kēlā, a laila, noʻonoʻo. Yeah, well, pili kēlā i ka mea nui a koʻikoʻi o ko kākou ʻimi ʻana e wali ma ka manaʻo a ʻike kupuna, ʻaʻole wale nō ma ka wali ma ka mākau ʻōlelo. Yeah, no ka mea, Pololei. i, akā, i loko o nā makahiki he 40 i hala, ʻeā, no uh, ka wā i, i hoʻokumu ʻia ai ke aukahi a pēlā, ua hoʻokumu ʻia ma, ma luna o ke kahua o ka makemake e. hoʻoulu i ka hanauna hou o ka poʻe e ʻōlelo Hawaiʻi ana, no ka mea pau ana ka poʻe. ʻEā, a no laila, 40 makahiki ma hope mai, ʻae, ua kō, ʻeā, a ke, ka, ia pahuhopu o ka hoʻoulu ʻana i ka poʻe e, e hiki ana ke hoʻopuka i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā he a, pahuhopu hou aku kā kākou e ʻimi aku ai i loko o nā makahiki he 40 e hiki mai ana, a ʻo ia kēia kumuhana, he a kāua e kamaʻilio a e kūkā nei ia i kēia lā, ka hōʻea ʻana i ka wā, ke keʻehina, ke keʻehina a kiʻina e hoʻoholo paʻa ai kākou i ka mea e pono ai ka Hawaiʻi a me ke ola o kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi i hoʻokumu a i kahua ma luna o ka ʻike kupuna, a ka ʻike i waiho ʻia mai e nā kūpuna, a ʻo ka pōhaku niho e hiki ai ke hoʻokō maoli i ia wānana, i ia makemake, ʻo ia kā kākou pilina me ka ʻike i waiho ʻia mai e nā kūpuna. Yeah, no laila, like me kēlā ʻōlelo kaulana, e hoʻi i ka mole, he hoʻi nō i ka mole, he hoʻi nō i ka mole, a aia ma kēlā mole ka ʻike ʻana i ke au iki a me ke au nui, a ʻo ia kā kākou e lawe ai i mua. Yeah, no laila, mahalo iā ʻoe ka ʻae ʻana mai i ka noho ma kēia papahana ko kāua kamaʻilio a a hoʻohele ʻōlelo ʻana no kēia mau kumuhana. Nā kumuhana koʻikoʻi e pono ai ko ka lehulehu ākea, ka lehulehu ākea ʻōlelo Hawaiʻi noʻonoʻo ʻana, ʻeā, no ka mea, ʻaʻole na ke, ʻaʻole e ola ana ka ʻōlelo Hawaiʻi i kekahi hui liʻiliʻi e, e noʻonoʻo ana ma luna o kekahi kumuhana, akā, pono e noʻonoʻo lāhui ʻia kēia holomua, a ʻo ia ke ala a kākou e holomua ai, ʻeā, no laila, a, no laila, e nā hoa, a, Ua loaʻa nā kīpuka ʻike e i kamaʻilio ʻia i hāpai ʻia i kēia lā ma ka noho ʻana me koʻu hoa nei ʻo Pōkiʻi Sito. He mau mea e noʻonoʻo ai no ke ala e hoʻoholomua ai kākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o nā makahiki he 40 e hiki mai ana. No laila, mahalo nui ka nānā ʻana mai i kekahi pukana o Kīpuka Moʻolelo a i kekahi pukana. Aloha!